بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في قناة سجاء للمعرفة. نرجو منكم الاشتراك وتفعيل الجرس كي يصلكم منا كل جديد، ولا تنسوا لايك على الفيديو إن أعجبكم. Bonjour à tout le monde, j'espère que vous allez bien. On a vu la fois passée les adverbes en général. Cette fois, nous allons voir les adverbes de quantité. Les adverbes de quantité sont des mots qui désignent une quantité, exemple faible, peu, suffisante, beaucoup, plus, trop, très, etc. devant un nom, un adjectif ou un verbe. Les adverbes de quantité أو ظروف الكمية هم كلمات تحدد لنا كمية شيء ما، وعندنا عبارات كثيرة لتحديد الكمية سوف نراها لاحقا إن شاء الله. وهذا الظرف ou bien cet adverbe يأتي أمام اسم أو صفة أو فعل. Comment former les adverbes؟ كيف نشكل الظرف أو أين نضعه؟ أين يكون مكانه في الجملة؟ Premièrement, les adverbes de quantité se forment généralement de la manière suivante. Adverbe de quantité plus de plus non. في العموم l'adverbe de quantité يأتي بعده la préposition de et un nom اسم. Exemple: j'ai moins de livres que toi. J'ai moins de livres que toi. Moins, c'est un adverbe de quantité. De, préposition, livre, un nom. أنا عندي كتب أقل مما هي عندك. J'ai moins de livres que toi. أو الكتب التي عندي هي أقل من الكتب التي تملكها أنت. Il y a plus d'habitants dans ma ville. يوجد الكثير من السكان في مدينتي. هنا أيضا plus c'est un adverbe de quantité بعده des وبعده de وحذفنا الأو من الدو لأن دو فويل التقيا. دائما أكرر لكم نفس الحديث. إذا كان دو فويل إذا التقى دو فويل نحذف الأول ونترك الثاني ونضع بينهما apostrophe. Deuxièmement, si un adverbe modifie un verbe, il va alors se placer après ce dernier. إذا كان cet adverbe شكله في الجملة هو لتغيير معنى الفعل، إذن نضعه قبل الفعل. Exemple: il bavarde beaucoup. هو يثرثر كثيرا. Il bavarde beaucoup. Bavarde هو الفعل. Beaucoup c'est l'adverbe. إذن l'adverbe أين نضعه؟ بعد الفعل. كنا نستطيع أن نقول il bavarde ونسكت، هو يثرثر، لكن beaucoup هنا زاد للمعنى الجملة قوة. كيف هو يثرثر؟ هو يثرثر كثيرا، وليس يثرثر فقط بل كثيرا، يعني فات الحد. Troisièmement, si le verbe est à l'infinitif, l'adverbe peut aussi se placer avant ou après. إذا كانت عندنا جملة وفيها فعلين، الأول مصرف والثاني في المصدر، فنضع l'adverbe يأتي لكي يصف الفعل الذي في المصدر. في هذه الحالة نستطيع أن نضعه
قبل الفعل أو بعده. كلتا الحالتين صحيحتين. Exemple. Il semble parler beaucoup. Il semble parler beaucoup. هو يبدو كثير الكلام أو يتكلم كثيرا. هنا l'adverbe وضعناه بعد le verbe parler. Parler, c'est un verbe à l'infinitif. Il semble beaucoup parler. Il semble beaucoup parler. beaucoup هنا وضعناها قبل الفعل وأيضا صحيحة. parler aussi c'est un verbe à l'infinitif. الجملتين صحيحتين سواء وضعنا l'adverbe après le verbe à l'infinitif ou bien avant. Quatrièmement, s'il s'agit de la forme composée du verbe, l'adverbe se positionne entre le participe et le verbe. في حالة ما كان عندنا فعل مركب مثل ما رأينا في الأفعال المصرفة في الماضي المركب. Le passé composé. Le passé composé se compose d'un auxiliaire être ou avoir et un participe passé. Le verbe يتحول إلى participe passé. Exemple. Vous avez assez mangé. Vous avez assez mangé. Vous avez, c'est l'auxiliaire avoir. Manger, c'est le participe passé du verbe manger. Assez, هنا هي l'adverbe. أين نضعها؟ توضع بين l'auxiliaire et le participe passé. توضع بينهما. Cinquièmement, si un adverbe modifie un adjectif ou un autre adverbe, alors il se placera avant ces derniers. إذا si بمعنى إذا كان الظرف جاء لكي يغير في معنى الصفة أو في معنى ظرف آخر، إذن هنا l'adverbe de quantité أين نضعه؟ يوضع قبل هذا الأخير يعني الصفة أو الظرف الذي قلنا عنه. Exemple. Cette fille est très belle. هذه الفتاة جميلة جدا. Très, c'est un adverbe de quantité بمعنى جدا. Belle, c'est un adjectif qualificatif. إذن l'adverbe de quantité أين يوضع؟ يوضع قبل l'adjectif qualificatif. Cette fille est très belle. Tu devrais parler plus doucement. Tu devrais parler plus doucement. يجب عليك الكلام ببطء أكثر. ببطء أكثر. Plus doucement. Doucement, ببطء, plus أكثر. Doucement, c'est un adverbe de manière. Maintenant, je vais vous donner des exemples sur les adverbes des quantités. عندنا l'adverbe moins. Moins, بمعنى أقل. La tortue court moins vite que le lièvre. La tortue court moins vite que le lièvre. السلحفاة court تجري أقل سرعة moins vite que le lièvre. أقل سرعة من الأرنب. Plus أكثر. Le loup mange plus que l'agneau. Le loup mange plus que l'agneau. Que l'agneau. الذئب يأكل أكثر من الخروف. À demi أو à moitié يعني للنصف. À demi, à moitié.
La bouteille est à moitié vide. La bouteille est à moitié vide. الزجاجة أو القارورة هي فارغة للنصف. À moitié vide. Beaucoup. كثيرا. Il y a beaucoup de neige. Il y a beaucoup de neige. هناك الكثير من الثلج. trop. trop بمعنى كثير جدا. ليس كثير فقط بل كثير جدا. trop. Il mange trop de sucreries. Il mange trop de sucreries. أكل أو يأكل الحلويات بكثرة. كثيرا très. الفرق بين trop et très أن trop هي كثير جدا و très كثير فقط، يعني ليس فيها مبالغة. Tu es très sympathique. Tu es très sympathique. أنت لطيف جدا. sympathique بمعنى لطيف أو ودود. davantage. davantage بمعنى بزيادة. Ne mets pas davantage de sel, s'il te plaît. Ne mets pas davantage de sel, s'il te plaît. لا تضع الملح بزيادة من فضلك. Assez بكفاية. Tu as assez de stylos. Tu as assez de stylos. عندك أقلام. عندك كفاية من الأقلام. عندك كفاية من الأقلام أو عندك أقلام بما يكفيك. Tu as assez de stylos. Plusieurs. Plusieurs. عدة. Plusieurs élèves ont obtenu 10 sur 10. Plusieurs élèves ont obtenu 10 sur 10. عدة تلاميذ تحصلوا على 10 على 10، يعني العلامة الكاملة. peu. peu القليل. J'ai peu d'argent dans ma poche. J'ai peu d'argent dans ma poche. عندي j'ai القليل من المال. argent d'argent. من de من المال argent. dans في ma poche جيبي. J'ai peu d'argent dans ma poche. plein مليء أو ممتلئا. Le seau est plein d'huile. Le seau est plein d'huile. الدلو مليء بالزيت. presque. presque تقريبا. Il a voyagé presque 10 fois à l'étranger. Il a voyagé هو سافر presque تقريبا 10 مرات 10 fois à l'étranger للخارج. هو سافر تقريبا 10 مرات للخارج. tant. tant كثيرا. J'ai tant de travail. J'ai tant de travail. لدي الكثير من العمل. Vous avez tant joué. Vous avez tant joué. لقد أو لعبتم كثيرا. لعبتم كثيرا. Attention. حذاري. tant que. إذا وجدتم كلمة tant que فهي ليست بنفس المعنى مع tant. tant que تعني طالما أو ما دمت. طالما أو ما دمت. Exemple. Tant que je marche sur mes pieds, tout va bien. ما دمت أمشي على قدمي فكل شيء بخير أو أنا بخير. Tout va bien. Tant que je marche sur mes pieds, tout va bien. À peu près. À peu près تقريبا.
J'ai répondu à peu près toutes les questions. J'ai répondu à peu près toutes les questions. أجبت تقريبا على كل الأسئلة. Peu à peu, شيئا فشيئا. Les spectateurs arrivent peu à peu au stade. Les spectateurs arrivent peu à peu au stade. الجمهور يصل شيئا فشيئا إلى الملعب. Environ, حوالي. Il y a environ 200 élèves dans ce lycée. يوجد حوالي 200 من التلاميذ في هذه الثانوية. À peine بالكاد. Je peux à peine voir. أستطيع بالكاد أن أرى أو الرؤية. tout à fait بمعنى تماما أو إطلاقا. وأيضا tout à fait تعني بالتأكيد. مثلا لو قلت لك tu as terminé ton travail أنهيت عملك، تستطيع أن تجيبني وتقول مثلا إذا كان بنعم oui، أو تستطيع أن تقول أيضا tout à fait بالتأكيد، يعني بالتأكيد أنهيت tout à fait. لكن tout à fait l'adverbe de quantité هنا أعطي لكم مثال عنه. J'ai reçu une invitation tout à fait inattendue. تلقيت أو استلمت أو استقبلت دعوة تماما غير متوقعة أو إطلاقا غير متوقعة أو غير منتظرة. Combien كم. Combien tu as gagné كم ربحت. Combien coûte cette chemise بكم تكلف هذا القميص، بكم يكلف هذا القميص. جيد bien جيد. Il joue bien au basket. يلعب جيدا كرة السلة. autant بمعنى مثل أو بقدر. autant هنا تأتي للتساوي بين شيئين، تأتي للمقارنة بين شيئين، وهاتين الشيئين يكون متساويين. exemple il gagne autant que moi. يربح بمثلي أنا أو بقدر ما أربح أنا. Cette école a autant de classes que l'autre. هذا أو هذه المدرسة بها أقسام أو عدد أقسام مثل المدرسة الأخرى. que l'autre مثل الأخرى. quelques بمعنى بعض. quelques personnes me dérangent. بعض الأشخاص يزعجونني. انتهى درسنا لليوم، وإن شاء الله الدرس القادم سوف ندرس فيه نوعا آخر من les adverbes. Au revoir.